Haokaphok kapi kasang 12. Varena Abrahamli kaho. Chieina Prohona Abrahamli hānga, naramwui eina, shangwui eina, kala navāwui shim eina zatda ina chitheiki kaji ngalei chili vālu. Kala ina nali kahaka yur akha sāngasakda nali sokhamila somira. Nawui ming reingasakda somikahaiya mi akha sāngasakra. Nali kasobingli inala sora. Nali khonkashe chili inala khonshira. Kala okathui shimkhur hupta nawui mangā eina sokhami ngasāra. Chieina Prohona kakaso athishurda Abrahamna zata. Kala Lotna ali ngasovai. Abrahamna Haranwui eina zatkaphok chitharan kum 75 kahai rāsai. Abrahamna apreiva Sarai, agatowui naomayara Lot, kala athumna kazipsang kahai lan, kala Haranli samkaphang mibingla zangserda Canaanli vākhavai zata. Athumna Canaan ngaleili vākashung eina, Abrahamna Shechem kaho apamli khalei Morehwui shirim thingpam chili kānvai. Atam chitharan Canaannaobingna ngalei chili pamsai. Chitharan Prohona Abrahamli rāchitheida hānga, nawui naotunbingli ina ngalei hi mira. Chiwui vang ana ali rākachitheiya Prohowui vang apam chili hanphut akha sāi. Chiwui thili Bethelwui zingshoshong khalei phungreishong vāda awui kachonshim vākhaningkai. Chiwui zingtunshong Bethel, kala zingshoshong Hai lei. Kala ana chili Prohowui vang hanphut akha sākhuida Prohowui mingli khoruma. Chiwui thili Abrahamna Negeb shong tāmamanna. Abrahamna Egyptli khavā. Atam chitharan apam chili chamrei rāhaowa, kala ngalei chili zat sakna kahaiwui vang Abrahamna Egyptli tāpama. Ana Egyptli tāshungnanai, ana apreiva Saraili hānga, na ngalā khamathāvana kaji ina thei. Egyptnaobingna nali kathei eina, hi apreivana jihenra. Chieina athumna ili sāthathenra. Kha nali ringngasakra. Chiwui vang eina izarvana jihaolu. Chithākha nawui mangā eina i kala mashimara. Kala nawui mangā eina i manglā kharing samphangra. Abrahamna Egypt tākashung tharan aramnaobingna shanaopava chi mathāshunna da thei. Kala Pharaohwui wungnaobingna theilaga awui azak khamathā chi Pharaohli unghānga. Chieina shanaopava chili Pharaohwui tolanli thanvāhaowa. Kala awui mangā eina ana Abrahamli lumlāk eina sāi. Kala Abrahamna awui eina yao mukka, gathā avā, rao shanao mayarnao, gathā ava, kala ut kachungkha samphanga. Kha Abraham preiva Saraiwui vang eina Prohona Pharaoh kala awui shimkhurli kazāt kashi eina kachungkha khanang ngasaka. Chi theilaga Pharaohna Abrahamli hokhuida hānga, nana ili khi kasā khala? Napreivana da ili khisāda mahāngmakhala? Khisāda a izarvana da hāngkhala? Nazarvana kajiwui vang ina ipreiva sākhavai kakhui maningmala? Ara napreivali khuilaga thuiulu. Kala Pharaohna awui apongli, awui mibingli kakaso athishurda, athumna apreiva eina awui khalalei saikora khuiphungda thuihaowa. Haokaphok kapi kasang 13. Abram eina Lot khangapak. Chieina Abramna apreiva kala awui khalalei saikora kala Lot zangda Egyptwui eina Negeb shong latchanga. Abram shikeila lupāsāla sināla shānglāk eina leisai. Negebwui eina zatlaga Bethel eina Haiwui ngachaili khare kachāng shimnao sākahai pam Bethel mashangshungranglakha eina tangda zatlaga apam chili shangkashung eina, ana khareli hanphut sāhai kasā apam chili Abramna Prohowui mingli khoruma. Kala Abramli ngaso kazata Lotla awui yao eina shikei kala kachonshim leisai. Chieina ani pamkharum hi ngalei chiwui eina samkaphang china mashepthuwa. Kaje aniwui shikei lan chungna haida mangaso pampaithuwa. Kala Abram eina Lotwui seikahombing kharar ngarok haowa. Atam chitharan ngalei chili Canaannaobing eina Periznaobing pamsai. Chieina Abramna Lotli hānga, Iniwui ngachaili kala iniwui seikahomnaowui ngachaili makharar ngarokaranu. Kaje ini shimkhur akhana. Lam katonga hi nawui mangāli khalei maningmala? Iwui eina na ngateithuiulu. Nana wuishong khuika jiakha ina yāshong vāra. Nana yāshong khuika jiakha ina wuishong vāra. Chieina Lotna ngashan yanglaga Jordan tampak chi Prohowui yāmgui thāda Zoarwui shong khalei Egypt ngalei tākam eina apam kachivali tara mathālāk eina khalei chi thei. Hi Prohona Sodom eina Gomorrah mashimān ngasakranglakha-wui atamna. Chieina Lotna Jordan tampak saikora kapangkhuiya. Kala Lotna zingsho shong vāhaowa. Chithāda sāda ani ngapak haowa. Abramna Canaanli soma. Kala Lotna tampakwui keinung ngachaili pamda Sodom vāshungda awui kachonshim khaningkai. Chitharan Sodomwui mibing hi makaphā makhayā Prohowui mangāli morei phungmatailāk kahaibing ngasāsai. Lotna pakthui kahaiwui thili Prohona Abramli hānga, Nana pamda khalei chiwui eina atungshongla, azingshongla, zingsho kala zingtun kapai yanglu. Kaje nana kathei ram saikora hi ina nali kala nawui naotunbingli katang mavaila mira. Nawui ara azā okathuiwui chifa yākha ngasā ngasakra. Chieina mina chifa shankhuishap akha nawui ara azāla shankhuishapra. Ngakarthuida ngalei chiwui asan aret peida zatlu. Ina hi nali mira. Chieina Abramna awui kachonshim khuiphungda zatlaga Hebronli khalei Mamrewui shirimthing ngaleili asoma. Kala chili ana Prohowui vang hanphut akha sai.